Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ban ilée rakan-rakan dari Abu Laôt na. Jadi, sederhana mantong. Jadi, komentar Imran Asé, Abu Laôt Jawa Tran. Ha? Cuma karena Abu Laôt ka ilawan GAM. GAM teuh. Nyang Abu Laôt lawan hai Imran Asé, GAM antek PKI, KPA antek PKI, PA antek PKI, nyan kheueh model-model GAM peureté-peureté GAM nyang model kah nyang Imran Asé. Peureté-peureté GAM Malik Mahmud. Pakon hana dihargai perjuangan gob, hana dihargai perjuangan bansa Aceh. Model peungeuet-peungeuet bansa Aceh. Nyang keuh nyan nyang Abu Laôt lawan jinoe. Peureté-peureté GAM pengkhianat. Sok na jabatan. Sok ka kaya. Padahal kekayaan dan jabatan justru dari hasil darah-darah bansa Aceh. Dari hasil darah-darah pejuang GAM di masa konflik. Nyang keuh nyan Abu Laôt lawan jinoe, peureté-peureté GAM pengkhianat, peureté-peureté GAM pengkhianat, peureté-peureté KPA pengkhianat, peureté-peureté PA pengkhianat, nyan teuh KPA dan PA pengkhianat, GAM pengkhianat, nyang keuh model-model peureté kah Imran Asé nyan. Tabela pengkhianat, tabela penipuan, tabela keuzaliman, tabela keumunafikan. Nyang keuh nyan nyang Abu Laôt lawan. Peureté-peureté GAM pengkhianat nyang keuh nyan Abu Laôt lawan nyan. Peureté PA, kuulang lom. Peureté PA pengkhianat terhadap perjuangan bansa Aceh. Peureté PA pengkhianat terhadap rakyat Aceh. Peureté KPA pengkhianat terhadap perjuangan bansa Aceh. Peureté KPA pengkhianat terhadap rakyat Aceh. Peureté KPA dan GAM PA yang menzalimi rakyat Aceh, yang membodohi rakyat Aceh dengan berkedok apit-apit bendera buleuen bintang watée ka toe pilkada, peugah sambung perjuangan, ternyata sampoe inoe hat gohlom seuleusoe persoalan nyan. Dalam butir MoU Helsinki sika jituléh inan, banmandum nyan adalah rekayasa. Karena ka lheueh kontrak politik antara Aceh dan Jakarta. Ka lheueh jitanda tangan MoU Helsinki, hana lé bisa peugét sapeue. Nyang peureulée peue keuneuk peugah bak bansa Aceh, bék peubloe-peubloe perjuangan, maté rakyat hana yum bak awak kah. Maté bansa Aceh hana yum bak awak kah. Ro darah rakyat Aceh demi bak timang jabatan awak kah singoh. Hana model nyan. Nyang keuh nyan nyang Abu Laôt. Jadi dalam hal nyoe, pakon lôn seubut Malik Mahmud? Karena hana pencegahan dari Malik Mahmud dan hana pencegahan dari Mualem, maka jih Imran Asé laknatullah nyoe na kheueh aneuk buah Malik Mahmud nyang teungoh dijuluki untuk seurang awak droe, seurang bansa droe. Jadi dalam hal nyoe beukateupeue lé kah hai Imran Asé, nyang ka kapeugah lé kah bahwa Abu Laôt nyoe adalah teumasok teumon din minimi. Hai, Abu Laôt nyoe keu din minimi nyang hana yö. Ha? Bék kajak peugah-peugah Abu Laôt nyoe awak din minimi. Din minimi meunyoe kapakat pih jeuet cit. Kiban lom. Na muphom, hai Imran Asé. Memang KPA-KPA nyang di bawah naungan Malik Mahmud nyan memang buet meuharam jadah that. Jibeurani jikheun keu peujuang cuma, beurani jikheun keu peujuang masa konflik Jawa Tran. Padahai si kah nyan Imran Asé, KPA model kah nyan padum goe treuk kujelaskan. KPA dan PA model kah Imran Asé nyan justru antek-antek PKI yang akan merusak bansa Aceh, yang akan memecah belah bansa Aceh. Seulama lahé-lahé awak kah nyoe, ha, bijéh-bijéh hana gét nyoe, rakyat Aceh terpecah belah. Deuh takalon di lapangan, maka jih bék kalawan meunyoe hana kulawan. Talo lom, talo lom, rakyat Aceh jiteupeue permainan jinoe adalah hanya dusta belaka, pembodohan terhadap rakyat Aceh, mengatasnamakan perjuangan. Nyoe payah talawan bambu kali nyoe. Karena kai mulai. Nyoe hana mulai hana. Meurokon kuseungab hana peulawan. Hana kulawan lé. Meunyoe ka kulawan lom tiga tu. 2022, yang akan datang akan kulawan cit. Pakon kulawan? Peureuté-peureuté awak kah nyan hana kaboh yum gob sok watée na jabatan, dalée kapeutimang jabatan peungkhianat laknatullah, peungkhianat bansa Aceh. Bak kapeutimang jabatan peungkhianat-peungkhianat nyan, rela kakheun keu bansa droe, rela kahina keu bansa droe. Ka kapeugah keuneuk preh balah keudiyueb, keupeue balah keudiyueb? Kapakat ju 80 ribée, na 100 ribée KPA, pakat balah keudiyueb seurang Abu Laôt, ureuëng-ureuëng syiek kah, keuluwarga kah, pakat ju peugah keudiyueb mandum. Ha? Cuma rugoe kapeugah keudiyueb, pakon rugoe, Abu Laôt nyoe hana mita péng bak YouTube. Kon lagée kah. Cuma ngon ka kapeugah haba lé kah nyan keuneuk kuyue drop Abu Laôt bak KPA-KPA mandum, pakon hana troh sampoe asang uroe nyoe ka keuneuk cok tindakan, pakon hana troh kah uroe nyoe, peue cit kah ka na beudé bak video peugah na beudé. Di Meuran Asée nyan anggota KPA dari Pasé aneuëk buah Malik Mahmud nyan ka dijak peugah Abu Laôt nyoe teumon din mini-mi. Makheun bangai ureuëng, leh din mini pu hom, leh din nyoe din mini-mi jih. Peue lagée kah? Hana urusan ngon din mini-mi nyoe. Soe-soe na lom peugah ju hai Meuran Asée. Peugah ju keumon soe lom Abu Laôt. Ha? Keumon soe peugah ju. Pakat beuramé ju KPA peugah video seurang. Cuma rugoe. Jih seubeutôi jih harus kabuktikan peue nyang ka kapeugah lé kah bahwa jak drop Abu Laôt oleh KPA dan PA ban sigom Aceh bagian tempur map, tempur pampom nyoe, pampom jih itu. Kapeugah. Jadi, dari kah nyan teumon Lik Mahmud, peungkhianat bansa. Kapeugah tigam nyoe teumon di mini-mi, kah nyan teumon Malik Mahmud, peungkhianat bansa Aceh. Meuharam jadah that bu. Hana sesuai deungon peue nyang ka jipeugah lé Malik Mahmud. 15 thon ka MOU Helsinki. GAM teuh nyang geulawan. Nyak Abu Laôt lawan nyang keu GAM peureuté-peureuté awak kah, KPA-KPA peureuté awak kah, PA-PA peureuté awak kah, nyang keu nyan Abu Laôt lawan. Peureuté-peureuté peungkhianat di awak kah. Hana kaboh yum gob. Meuharam jadah that. Pakat lom bang balum nyang. Pam balum, pam baleuet lom. Huh. Pam balum, pam baleuet. Huh. Pakat lom. Ureuëng syiek kah hana pakat peugah video jak seurang Abu Laôt. Soe lom pakat? Panglima teuh lom pakat, panglima wilayah teuh lom, ban sigom Aceh ju KPA pakat peugah video seurang Abu Laôt bah. Paci beudé kapeugah lé atas nyan. Drop Abu Laôt, ba beudé-beudé kah keuna kapeugah mantong beudé. Na mak beudé atom brok pih embong. Ba beudé-beudé jak drop Abu Laôt, noh. Kah keuna beudé kapeugah galom ikoh-koh mantong beudé, tapi hana troh. Sang ka sithon ka. Watée kapeugah nyan, na beudé ka. Ona na peugah pengumuman seluruh anggota KPA bagian GAM, panglima GAM tempur, lebu ka peuet ma, ka jahat ubui deh, hana ye, manjan je ka jahat. Jak ju meunoe, peugah ju peudeh. Rugoe ka bala video. Hana nyali nyoe berhadapan langsung lillahi ta'ala hana nyali awak kami. Memang kuhadapi, kuhadapi, kulawan, kulawan. Kulawan, demi Allah kulawan awak kah. Kulawan, kuhadapi, ya cik aja. Soe teuti tu. Kah dekat igoe lé, tak perlu igoe kam, muka kaki. Alah, Imran Syekh, anggota KPA pengkhianat.